sea dankscheen. Wie freien ons hia to sennen. Un soo aus jun Pastor Diedrich aul sajen deed, wie haben nopp toop jeschauft un väl beläft un soo. Un scheen jehaut, oba wie woaren vondoag nich doavon vetalen. Wie freien ons, daut wie derwen Gott ons Voda nanen, daut hee bäden deed, un dan kjenn wie am no aulahaunt Dinja aunfroagen. Ekj hab mie daut bloos aum Laptop hia reed jemoakt, miene Bootschoft. Un dan well ekj hia ut prädjen. Ekj hop, daut ekj to sea em Stich. Oba nu hab wie daut soo toop jekjnekjt, daut ekj hia met twee Dinja woa proowen, daut wieda to dreien. Soo, daut woat veleicht een bät kompliziert sennen. Ekj hop, daut schauft to wäajen. Oba ekj wudd uk gaunz jieren, ekj hab mie nich mien Zeichnis reed jemoakt, ekj wudd uk jieren mien Zeichnis met junt metdeelen. Oba ekj well met een Dinkj aunfangen. Wie wieren en Tamaulipas. Un dan kjeem ekj doa eemol hinja em Staul, wua een Herd Mana rom sent. Un dee kjikjen aula met soo no mie. Un dan froagen see: "Jleefst du doa uk aun, daut de Menschen no de Mon fleajen un daut de Ieedbaul runt es un aul soo waut?" Jo, ekj säd, ekj doo. Un dan kunn ekj daut aul seenen, daut see veleicht soo dochten: "Na, daut docht wie ons uk soo, daut du best aulemol von Kanada, du weetst nich bäta." Soo, dan froag ekj: "Oba jie doonen nich?" Na, dan wieren see stell, oba dan sajcht eena: "No." Un dan jleew ekj, säd: "Waut kaun ekj nu sajen, daut wie ons goanich äwa dit strieden derwen?" Un soo, dan felt mie doabie bloos eefach sajen: "Oba daut endat de Woarheit nich, deit et?" Aus dee nu sent jewast ooda nich, weet ekj nich. Oba ekj, wan dee mie soo sajen, dan jleew ekj daut. Oba aus ekj daut nu jleew ooda nich, endat aun de Woarheit nich. Un soo es et met de Bibel, met Gott. Nu sent doa Menschen, dee sajen, daut jeft kjeen Gott un aul soo waut. Un, oba daut endat de Woarheit nich, waut see jleewen. Un soo, ekj well hia bie ons vetalen, om sien reed to moaken. Soo, dan woa wie seenen, woo daut hia wieda jeit. Daut noch nich wieda gonen, deit et? Jo? Oh, okay. I guess Jana deit nich. Okay. Very good. Goot, dan sent wie em Schwung. Daut es Woarnunk. Okay, good. Weet jie waut, ekj woa bloos dit, switch dit bloos auf. Daut es nich daut rajchte, waut wie haben jeemailt. Soo, dan woa wie bloos gaunz doarom. Waut wie gaunz fein schaufen. Dan hab ekj daut bloos nich doa aun, daut jie doa metläsen kjennen. Irjentwaut woat gaunz fein schaufen. Okay, soo, doa es Woarheit, doa es waut, waut soo es, doa es truth. Un wua ekj vondoag von vetalen well, es daut waut ekj jleew, un es daut daut werkjlich ooda nich? Un woo weet ekj? Un soo, wie weeten aules, mau eemol un jeit mol een Grupp rut ut eene Kjoakj, wäajen dee sent mau eemol beschäftigt met een jewesset Thema ut de Bibel. Ooda veleicht uk, wua see sent, de Kjoakj, dee es lukwuam jeworden un dee wellen daut iernst nämen un gonen see wäajen daut rut. Wie sent aule bekaunt met Kjoakjen spoolen un daut jeft mea Kjoakjen un aul soone Dinja staut. Un daut passieet hia, wua ekj von räden well, about meist 100 Joa no däm, waut Jesus hia opp Ieed wia. Passieet daut uk. Na, de Dietsche sent nu soo bie 100 Joa en Mexiko jewast. Aulsoo de Kjoakjen, waut dan nu aul aunjefongen wieren, fungen en Jerusalem aun un dan jinkj daut wieda aun de aundre, ieeschtlich en Antiochien un soo jinkj daut wieda. Paulus deed je mearere Kjoakjen jrinden. Un de Kjoakjen wieren nu aul lang jewast. Nu wia bloos noch Johanes äwajebläwen von de Apostel, von Jesus siene Jinja. Un doa wia eene Grupp rutjegonen un dee säden, daut es een bät aundasch aus waut wie soo wiet jedocht haben, ooda aus wie jelieet haben, un soo wieda. Wie weeten, waut daut es. Un dise Grupp nanden sikj de Gnostics. Un na, see lieeden onjefäa soo, daut waut du aum Fleesch deist, haft nich to doonen met waut du jeistlich deist. Aulsoo aum Fleesch deist du, waut emma du west, waut emma dien Fleesch no jankat, du hast kjeene Linie, kjeene Jrenz. Du deist aum Fleesch waut die jankat, daut es dien Fleesch. Nu, Fleesch es sindlich, Fleesch es bad, Fleesch es nich jeistlich. Un dien jeistlichet Läwen, daut es aun de jeistliche Sied, waut du jleewen deist, jo, du hast een Gott un du hast eene Wadajeburt, du hast Jesus jewast un soo waut. Daut es jeistlich, soo lang aus du daut jleewen deist, dan best foadich. Un dan deist du dien Fleesch, waut emma die jankat. Johanes wia nu een oola Maun. Hee wia de eensje, waut äwrich jebläwen wia von Jesus, waut met Jesus oppjegonen haud. Nu en de ieeschte vea Varsch, en de ieeschte Kapitel, doa rät hee von, waut wie jeseenen haben, jehieet haben, un, na, basically, hee sajcht, ekj weet von waut ekj räd. Ekj wia met Jesus toop. Ekj hab met dän toop jejäten, met dän toop jegonen, met dän toop jeschlopen, met dän toop lang met dän toop jewast. Ekj hab von dän jelieet. Ekj weet von waut ekj räd un ekj weet, waut ekj räd, es de Woarheit. Dan de latste Poat von de ieeschte Kapitel, doa rät hee dan von, woo wie dan nu von Ongloowen toom Gloowen komen. Aulsoo hee wudd veleicht mol een achta Varsch soo sajen, daut wan wie sajen, soo un soo un soo, dan es de Woarheit nich en ons, ooda soo waut sajcht hee dan nich, aulsoo wan wie sajen. Oba dan sajcht hee, oba wan wie werkjlich dit beläft haben, un dan jeit hee em tweeden Kapitel nenn, un doa schrift hee de Christen. Dit schriew ekj junt, daut jie nich sindjen sellen, oba wan jie sindjen doonen, dan es Jesus aul doa un soo wieda, un dan rät hee von doa wieda. Oba von doa well ekj räden ut dän tweeden Kapitel. Un wan jie de Bibel met haben, ekj kaun daut nich nodachen, dan Varsch 15 derch 17. Tweede Kapitel. Nu, wie haben denkjen, dit es mau een sea kjlienet Poat von daut, waut hee dietlich moaken deed, waut daut Woarhauftje es un waut nich daut Woarhauftje es. Un wie wellen ons von doa woarnen loten von Gott sien Wuat, daut wie nich faulen fa daut Onwoarhauftje. Daut wie nich doafäa faulen doonen un daut wie met ons heraunjegonen un daut nich daut Woarhauftje es. Aulsoo, aunschmäaren, daut Faulsche, daut Nojemoakte, daut Onopprechte. Hia bie de Varsch. Siet nich de Welt goot, uk nich daut, waut de Welt junt auntobeeden haft. Wäa de Welt en äare Lost jieren haft, en däm es nich de Leew vom Voda. Wiels aules, waut en dise Welt es, jeltjierich sennen, hinjaraun sennen no waut de Uagen jankat un sikj groot doonen, daut staumt nich vom Voda. Daut es von dise Welt. De Welt un waut dee auntobeeden haft, woat vegonen, wäa oba deit, waut Gott well, woat eewich bliewen. Nu well ekj fuaz sajen, wan hia sajcht, daut wäa oba deit, waut Gott well, woat eewich bliewen, hee deit nich hia lieren, daut du met diene Woakjen kaust een Christ woaren. Ekj deed gaunz kort eene Fru froagen, woo kjemt eena en diene Famielje nenn? Dise Kjinja, waut diene Kjinja sent, woo kjeemen dee en diene Famielje nenn? Un dan see sajcht, ekj hab Jeburt jejäft fa dee. Okay, dan saj ekj to äa, wan ekj nu krakjt soo acten doo, aus äare Kjinja doonen, woat daut mie dien Kjint moaken? Kaun ekj soo en diene Famielje nenn? No, sajcht see, kaust nich. Un krakjt soo es et met Gott, nich? Wie komen bloos met Jebuaren en siene Famielje nenn. Wan wie nu, wie nanen daut Religion, wan wie nu soo acten, un some Lied, ekj uk, un doawäajen wudd ekj hia mien Testimony sajen, oba wan wie soo acten aus dee Lied doonen, daut moakt ons nich äare Kjinja. Daut es ons kloa, nich? Aulsoo, hee deit hia nich sajen, daut met Woakjen kjenn wie Gott sien Kjint woaren. Soo, hia hab wie twee Extremes. De Welt, waut dee aunbeeden deit, un dan waut Gott aunbeeden deit. Woo kjenn wie dän Unjascheet weeten? Un Johanes woat ons daut hia lieren. Ekj well nich sajen, daut ekj dit nu aul weet, woo daut nu krakjt met de Kjoakjen un aul daut, waut nu rajcht un oajch es. Oba Johanes haft hia een Wuat fa ons. Un ekj jleew, wie woaren waut lieren doarut. Soo, Gott es woarnen. Gott deit ons woarnen, doa em 15. Varsch. Siet nich de Welt goot, uk nich daut, waut de Welt junt auntobeeden haft. Un dan kjenn wie ons veleicht froagen, waut meent hee hia met? Wie haben soo väl Dinja en dise Welt, waut soo schmock sent. Wie haben de Wildlife, wie haben de Tieren, wie haben de Väajel, wie haben aul soo waut. Wie haben de Boaj un daut Wota un aul soone Sachen. Wie haben oba uk de Sachen, waut de Menschen jemoakt haben, oba dan uk noch de Menschen selfst. Un Gott sajcht selfst en Johanes 3,16, Gott haft de Welt soo leef jehaut. Un hia sajcht hee, nich de Welt leef haben. Soo, woa wie nich ons to loten vebiestren, waut hee doamet meent, oba woa wie wieda gonen. Siet nich de Welt goot, uk nich daut, waut de Welt junt auntobeeden haft. Een gooda Wajch, waut mie halpt, dit to seenen, woont, woo wie dit nu doonen, es miene Fru, dee wudd dan aul leicht sajen, von irjent Dinkj en dise Welt. Ekj sie met kjeent von de Dinja befriet. Aulsoo, wan et nu meent Hus vekjeepen un sest wua han trakjen, dan saj see, ekj sie noch nich faust aun daut Hus. Ekj hab mie nich met daut Hus befriet. Wan wie nu een Foatich oppjäwen, ekj hab mie nich met daut Foatich befriet. Weet jie, daut es gaunz onmäajlich, daut du kaust met twee Ehepartna befriet sennen. Daut du kaust dee beid dien gaunzet die hanjäwen. Daut es ons gaunz dietlich. Nu, veschiedne Lied läwen veleicht en Sind un proowen veschiedne Dinja, oba daut es gaunz onmäajlich. Daut es een bät aus een Jeltsadel. Wie kjennen 100 Zadel, ooda waut emma wie haben, bloos mau eemol wua vebrucken, nich? Wie kjennen nich hia dän vebrucken, uk doa vebrucken. Aulsoo, wie kjennen nich beides. Daut sajcht doa, wäa de Welt un äare Lost jieren haft, en däm es nich de Leew vom Voda. Soo, wie kjennen nich dit beides doonen. Wie brucken ons nich selfst aunschmäaren, ooda ons proowen to beräden, daut wie kjennen. Wie kjennen gaunz 100% nich beides. Varsch 16 woa wie erkjlären. Woo kjenn wie dän Unjascheet weeten? Hia sajcht et, daut es aula faulsch, ooda waut aula faulsch es, sajcht et dit. Wiels aules, waut en dise Welt es, jeltjierich sennen, un hia de enjelsche Äwasatunk sajcht, the lust of the flesh. Ekj jleew, jeltjierich sennen, ekj jleew, ekj kaun een bät dän noch biedonen. Oba the lust of the flesh, de Lost vom Fleesch. Hinjaraun sennen, ooda no waut de Uagen jankat, un sikj groot doonen. Soo, doa hab wie dree Dinja. Daut staumt nich vom Voda, oba daut es von dise Welt. Aulsoo aules Faulschet. Un Varsch 17 sajcht dan soo, de Welt un waut dee auntobeeden haft, woat vegonen. Wäa oba daut deit, waut Gott well, woat eewich bliewen. Daut sent de twee Veschiedenheiten. Un woo komen wie doatoo, daut wie ons dan met eemol loten aunbeeden, waut de Welt ons aunbeeden well, enne Städ Gott, enne Städ waut haft hia? Soton haft bloos dree eefache Tricks, waut hee aun jieda een von ons proowen deit. Un dee haft hee hia oppjeschräwen. Soo, nu woa wie dise dree Dinja lieren. Waut dise dree Dinja sent, woo Soton ons prooft von daut Woarhauftje no daut Onwoarhauftje brinjen. Un dan, wan wie dee dree Dinja seenen, dan woa wie soo denkjen, daut es ziemlich leicht to seenen. Soton haft daut noch emma soo jebrukt. To Adam un Eva, to Jesus. Wie woaren lota noch kjikjen, uk to ons. Daut noch krakjt soo. Dree Hinjalasten. Daut ieeschte, jeltjierich sennen, ooda the lust of the flesh. Aulsoo daut Velangen, waut daut Fleesch jankat. Daut woat woll sea leicht sennen, dan es et Faulschet, dan es et nich Woarhauftjet. Un waut es daut, waut daut Fleesch jankren deit, ooda woo erkjläa wie daut? Reema 8, Varsch 5. Daut een bät wieda Licht aunjäwen. Reema 8, Varsch 5, un daut sajcht doa soo: Dee, dee noch fleeschlich sent, beschaftjen sikj met daut, daut toom Fleesch jehieet. Dee, dee dän Jeist haben, met Dinja, dee vom Jeist komen. Soo, dan es aul de, fuaz de Froag, nich? Met waut doo wie ons beschaftjen? Met waut sent wie drock aum Kopp? Aulsoo von Faulschet, nojemoaktet, aunschmäarendet, ooda von waut werkjlich Opprechtet, original, met waut beschaft wie ons? Un doano es doa noch eene Strof doaropp, Reema 8, Varsch 6. Wäa sikj bloos met daut Fleesch beschaft, fa däm meent daut de Doot. Daut es soo, aus wan wie ons eene Gun aum Kopp nenhoolen. Wan wie ons met daut Fleeschelje beschaftjen, dan meent daut de Doot. Petrus, aus hee met Jesus opp gonen deed, un uk de aundre Jinja, dan fruach Jesus eemol: "Wäa sajen de Menschen, daut ekj sie?" Un dan jäwen see am de Auntwuat, un dan sajcht hee: "Wäa saj jie, daut ekj sie?" Un Petrus deed schwind räden. Un dan sajcht Jesus to am: "Du hast rajcht jesajcht, opp disen Steen well ekj miene Kjoakj buen, un ekj well die de Schlätels jäwen toom Himmelrikj", un aul soo waut. Dan sent see eent wieda jegonen, un dan vetalt Jesus an doa, daut wie woaren no Jerusalem gonen, un doa woaren de relijeese Leida, dee woaren mie äwajäwen no de Reema, un dee woaren mie dootmoaken. Un Petrus, veleicht docht hee nu aul soo, hee wia nu de Chairman von de Grupp, ooda hee wia nu de Beaumta. Jesus haud je noch Jerusalem jesajcht: "Ekj woa die Schlätels jäwen", un waut nich aules. Ekj sie een bät surprised, oba daut sajcht doa werkjlich, hee roopt Jesus met to sikj. "Jesus, komm een bät häa. Wie motten een bät räden. Dit, waut du doa sajen deist, daut woat nich passieren. Daut woa wie nich loten." Dee haud mau waut unjarecht met Jesus. Hia es met funny, nich? Hee docht, daut hee wia soon grooта Maun, daut hee kunn unjarecht met Jesus. Dan sajcht Jesus: "Du, go hinja mie, Soton." Waut passieed doa, daut doa soon stiewet Wuat jesajcht must? "Go hinja mie, Soton." Un dan sajcht hee de Fuaz hinjaraun, krakjt wua wäajen. Sajcht hee: "Du woascht fleeschlich jesonnen, ooda irdisch jesonnen, du hast nich dän Kopp aun himmlische Dinja." See, waut fa oajche Entscheidungen wie moaken. Kjikj mol, wan Jesus nu haud Petrus nojefolcht, ooda haud jedonen, waut hee säd, dan wia kjeene Erleesunk fa ons, nich mol fa Petrus. Aulsoo, waut Jesus irjentwua säd, wia, daut wie kunnen eewjet Läwen haben, daut wie kunnen Gott ons Voda nanen. Soo, waut Petrus säd, wia sea oajch. Daut brocht dän Doot selfst no Petrus. Oba wan hee sienen Kopp aun Fleesch haud, un wie blämen am goanich, wie wieren uk nich met onse Frind toop, wan dee toop jeschauft haben un toop jegonen haben, daut dee Doot es ons kjeen aun, daut hab wie goot vestonen, nich? Oba dän Punkt, waut ekj mott rutnämen hia, du hast dän Jedanken doabie, waut fleeschlich es un nich, waut jeistlich es. Reema 8 sajcht: "Wäa sikj bloos aun daut Fleesch beschaft, fa däm meent daut de Doot." Daut es eene stiewe Woarnunk, nich? Wäa sikj bloos met irdische Dinja beschaft, fa däm meent daut de Doot. Eewja Doot. Jo, noch mea Schreft en Varsch 7, doa en Reema 8. Wäa fleeschlich jesonnen es, dee es fientlich jäajen Gott. Wiels daut Fleesch nich Gott unjadon es un uk nich kunn, wan et daut noch wull. Dee, dee noch nom Fleesch sent, kjennen Gott nich jefaulen. Soo, hia es dän Fient sien ieeschta Trick, siene ieeschte Vesieekjunk, woo hee daut deit, nich? Waut ons nom Fleesch nu jankat. Soo, nu daut tweede. Daut sajcht doa soo. Nu sent wie trigj bie 1. Johanes 2,16. Sajcht: "Wiels aules, waut en dise Welt es, jeltjierich sennen, aulsoo the lust of the flesh, un dan daut tweede. Hinjaraun sennen no waut de Uagen jankat. The lust of the eyes." Woo kjenn wie weeten, waut faulschet un nojemoakt un aunschmäarendet es? Aules, waut wie seenen. Dit sajcht doa soo. En 2. Korinta 4,18. Sajcht soo: "Wie trachten nich no daut, waut wie seenen, waut to seenen es, oba no daut, waut nich to seenen es. Wiels waut to seenen es, es fa dise Tiet, waut oba nich to seenen es, es eewich." Na, dan es et aul ziemlich sea eefach, nich? Waut to seenen es, es fa dise Tiet. Un wie befrieen ons nich met de Dinja, waut fa dise Tiet sent. Wie moaken ons nich faust aun dee. Wie haben dee gaunz loos, wie haben dee met opne Haunt. Wie brucken dee. Wie brucken de Dinja hia opp de Ieed. Wie brucken Jebieda un Foatieja, wie brucken de Dinja aula. Oba wie sent nich faust aun dee. Wie haben dee met de opne Haunt. Dan de dredde Trick, waut de Fient haft. Nu hab wie twee jehaut. De dredde es sikj groot doonen. Un ekj weet goanich jeneiw, woo ekj dit erkjläaren saul, sikj groot doonen, ooda väl von sikj hoolen. Ekj weet, daut es sea eefach dan to kjikjen no eene Persoon, waut doa dan veleicht wohlhabenda es, rikja es, steila jeit, ooda waut emma, veleicht met rikja jewossen es. Daut kaun daut uk aula enschluten. Oba wan daut met mie to doonen haft, wan miene Räd, wan ekj räden doo to aundre, leicht met mie to doonen haft. Ooda veleicht kaun ekj sajen, wan ekj leicht beleidicht sie, aundre mie nich goot jenuach, nich fein jenuach bedeenen. Na jo, dee Persoon, dee deed mie mol soo un soo. Na, wanea deed dee daut? Na 35 Joa trigj. Un soo, ekj hab von de Schooltiet vetalt, wua dee ons nich goot jenuach deed, un jane Lied deeden ons nich, wie finjen leicht, waut ons nich goot jenuach deeden. Oba nu well ekj noch een Dinkj sajen. Kaust die selfst utproowen, oba dise eene Fru, dee deed aun äa Phone, aun äa Cellphone, emma aules auflaschen. Soo schwind aus see waut jeschräwen haud, waut wajchjeschekjt, dan deed see aules auflaschen. Daut es nich eene schlajchte Aunjewanheit, oba ekj fruach, wuarom deist du daut? Na, daut waut ekj jeschräwen hab, brukt kjeena noch lota wada läsen. Ekj säd, du deist die selfst proowen to beschutzen. Ekj säd, du best stolt. Nä, säd see, ekj sie aul soo deemootich. Ekj sie, daut es aul soo. Daut wia nich een rikja Lied. See haud rikje Breeda un aul soo waut, waut doa sikj veleicht kunnen groot doonen. Oba see wia, met äa wia aul soo weinich. Doawäajen wull see aul nich haben, daut de aundre noch lachen sullen äwa äa. Om wäm jinkj daut hia? Un ekj fruach äa, om wäm jeit daut hia? Aun wäm denkjst du? Na, aun mie. Un weet jie, daut es eene Persoon, dee sajcht, de Menschen sent aula soo domm, dee denkjen aula bloos aun sikj. Bloos ekj denkj aun mie. Soo, wan ons met däm noch, jo, daut es stolt. Wan diene Räd, diene Vetal, soo leicht well no die gonen. Daut es stolt. Soo, daut es de näakjste Dinkj hia. Daut es selfishness. Daut es waut hee hia nant sikj groot doonen. Wan wie ons selfst wichtich talen. 1. Petrus 2:11 sajcht soo: Leefste Frind, jie sent hia framd un reisen hia bloos derch. Wan wie gleubich sent un Gott siene Kjinja sent, dan weet wie, dise Städ es nich onse bliewende Städ, wie reisen hia bloos derch. Un soo es en aule Wort, woat daut emma noch kloara. Wiels jun werkjlichet Tus es em Himmel. Doawäajen bäd ekj junt, hoolt junt frie von de beese Lost en dise Welt. Dee es nich fa junt. Dee well june Seelen en de Grunt brinjen. Ekj well noch eemol läsen. Leefste Frind, jie sent hia framd un reisen hia bloos derch. Wiels jun werkjlichet Tus es em Himmel. Doawäajen bäd ekj junt, hoolt junt frie von dise beese Lost en dise Welt. Dee es nich fa junt. Dee well june Seelen en de Grunt brinjen. Aulsoo dree Tricks, dree Wäaj von ons vesieekjen. Jeltjierich, ooda de Lost vom Fleesch, hinjaraun sennen no waut de Uagen jankat, un sikj groot doonen. Dit sent dee dree. De Fient haft vondoag krakjt deselwje, haud hee uk aul em Goaden, gaunz morjen en de Welt. Nu well ekj doa von Eva een bät läsen, un daut es en 1. Mose 3. Jie met blädren wellen, 1. Mose Kapitel 3, wua Adam un Eva vesocht worden. Varsch 6. 1. Mose 3, Varsch 6. Un de Fru sach, daut de Frucht goot leet. Dee sach, daut de Frucht goot leet. Aulsoo, daut es aul de ieeschte Trick, waut de Soton ons väamolen well. Un dan, doa wieda sajcht et, un daut dee goot to äten wia. Aulsoo, Äten es een Dinkj, waut wie gaunz needich brucken, daut weet wie. Oba dan woa wie wieda doavon han. Oba es Äten ons Meista, daut Äten ons controllen, es daut ons Gott jeworden. En 1. Korinta 6, Varsch 12 sajcht soo: Eenje sajen, Ekj hab to aules Frieheit. Jo, dit es waut Paulus en de Schreft, nich? 1. Korinta 6, 12. Jo, oba daut deent nich aula toom Gooden. Soo, wie kjennen ons froagen, daut waut ekj doo, na jo, hast veleicht Frieheit doatoo, oba deent daut toom Gooden? Daut, un dan wieda sajcht hee, un ekj hab to aules Frieheit, oba nuscht saul mie binjen ooda beharschen. Mien Papa, dee säd mol, hee must emma, wan hee no Cuauhtémoc foaren deed, noch een Bia utdrinkjen. Un met eemol wort hee en, nu haft hee sikj daut aunjewant, nu mott daut. Krakjt doa, daut hee een gaunzet Enj doamet moaken. Wan hee soo feelen deed, nu must hee. Dan wia hee een Sklow jeworden doano. Un dan haud daut am jebungen, dan wia daut sien Meista. Un dan muak hee fuaz krakjt doa een gaunzet Enj doamet. Un ekj docht, daut wia sea krakjt rajcht. Wie haben veschiedne Dinja, wie ons leicht aunwanen kjennen, dan jäwen daut onse Meistasch. 13. Varsch. Daut Äten fa de Moag un de Moag fa daut Äten, oba Gott woat beides to nuscht moaken. Onse Kjarpa es ons nich jejäft, om Hurarie to driewen, oba om däm Harn to deenen. Un de Har sorcht fa dän Kjarpa. Wan wie denkjen aun Esau. Esau kjemt no Hus von de Oabeit un sien Brooda haft jrods eene scheene Supp reed jemoakt. Un am hungat doano, un wie kjennen goot metfeelen met daut. Dan sajcht hee: "Hey, kaun ekj von diene Supp?" Jakob, dee hinjalaust jo, dee sajcht: "Hey, vekjeep mie dän Säajen von dien first, jo, ieescht, daut du de Ieeschtjebuarna best." Ekj weet nich krakjt, waut daut aules met sikj brocht, oba daut haud een groota Säajen met sikj. Daut haud mea von Papa siene Form met sikj. Un waut haud mau anyway, jo, am hia nich to detten. Dee jinkj verop un deed daut. Un Jakob freid sikj, daut hee bloos met dise Moltiet haud kunt daut aula kjrieen. Aulsoo, daut Äten wia sien Meista jeworden. Un dit es wua Fasten sea goot nenkjemt. Daut wie kjennen ons Kjarpa aufsajen to äten. Om Tiet to nämen to bäden, to läsen un soo wieda. Daut ons Kjarpa es nich ons Meista. Ons Kjarpa es nich de Wieet. Un daut wie daut kjennen aun ons doonen, daut es wua daut sea goot nenkjemt. Aulsoo, Esau, dee vekoft siene, wäajen eene Moltiet. Filippa 3:18, sajcht et dit: "Ekj hab junt daut aul foaken jesajcht un saj daut nu noch eemol. Met Tronen." Soo Paulus hia sajcht daut, haft hee eemol jesajcht, un hee roat, wiels hee daut sajcht. Sajcht hee soo: "Väle läwen soo, aus wan see de Fient von Christus sien Kjriez sent." Daut Dinkj, waut onse Sinden wajchnämen deed, wua onse Sinden met betolt worden, daut see Fient wieren doajäajen. Aulsoo see jleichten äare Sind, see wullen äare Sind hoolen, see wieren fientlich jäajen daut Kjriez. Wuarom? Äa Enj woat de Vedaumnis sennen, wiels äa Buck es äa Gott. Wiels äa Buck, see musten äten wia äa Meista, äten wia äa Gott. Un daut wudd an to nuscht brinjen. See sent stolt met daut, wuamet see sikj schämen sullen. Un see beschaftjen sikj met Dinja, dee to dise Welt jehieren. Nu trigj nom Goaden, doa wua Eva wia. Sajcht hee, un daut dee eenem kunn Vestentnis jäwen. Daut es de tweede Trick, waut de Fient haft. No, de dredde, tweede haud wie aul, dit es de dredde. The pride of life. Daut kaun een Vestentnis jäwen. Hia kaun ekj waut bie lieren. Kjikj mol, waut wudd een Vestentnis jäwen, waut rajcht un orrajcht es? Na jo, wan ekj nu mie kaun lieren, waut rajcht un orrajcht es, daut ekj selfst entscheiden kaun un soo wieda. Dit wia nich de Plon, waut Gott fa an haud. Dit wia nich daut, waut see durwen weeten. Un kjikj mol, wie kjennen wieda gonen met dit, nich? Soo, aulsoo, daut haud met sikj to doonen, haud met ar to doonen. Un see wort stolt. Sikj groot doonen. De Varsch 6 sajcht et: "Dan neem see von de Frucht un eet." Aulsoo, nu haud see doano jekjikjt, daut wia fein toom äten. Dan saul et noch Weisheit jäwen. Krakjt dise dree Dinja. Un dan neem see un aut. Un dan jeef see äa Maun uk doavon to äten. Un Soton woat krakjt deeselwje Dinja brucken aun ons. Hee brukt dee aun Jesus. Un Jesus, aus hee Jesus vesieekjen deed, woat noch nich gaunz derchkomen, oba hee brukt krakjt deeselwje dree Dinja aun Jesus. Un wan et sajcht, de Vesieekja kjeem no am en Matäus 4,3 un säd: "Wan du Gott sien Sän best, dan jebeed dise Steena, daut dee Broot woaren." Am hungat nich. Nu wia krakjt, am hungat, am fält Äten. Oba daut saul am onoprechta Wajch, saul hee sikj daut tookjrieen, un es bloos oprechtich äten. Un na jo, soo deed hee am uk opp dän Tempel. Hee säd: "Ekj woa die aule Kjennichrikja jäwen, wan du mie woascht aunbäden." Wia daut oajch? Jesus, na, wan Jesus nu de Kjennich wia äwa de gaunze Welt, wia daut oajch? Toom Deel wudden veleicht Menschen sajen, na, daut wia waut Jesus too jekomen wia. Oba dee kunnen Shortcut nämen, hee kunn daut nu aul haben. Oba daut kjeem nich von Gott un daut wia toom Vedoawen. Jesus es von de Kjennich, nich? Jesus, oba hee jinkj dän schwoaren Wajch. Wie woaren ons dän Varsch läsen. Hee jinkj dän schwoaren Wajch. Aulsoo hee kunn een Shortcut nämen, hee kunn, bie Hebräa 12,2 sajcht, Jesus haud kunt Fräd haben, oba hee neem daut Lieden aum Kjriez opp sikj. Un de Schaund, soo aus wan et nuscht wia. Un haft sikj aun de rajchte Sied von Gott sien Troon jesat. Von doa es hee Kjennich äwa Gott sien Kjennichrikj. Soo, hee kunn Kjennich woaren, oba hee deed daut opp dän oprechta Wajch un nich opp dän onoprechta Wajch. Wan am de Vesuchunk doa uk derchjestalt wort. Noch eene Persoon, waut ekj aun denkj, daut es Zachäus. Waut ekj jleew, aundasch aus ekj mol, aus ekj oppwaussen deed. Dan wudd ekj han daut een bät soo to hoolen jehaut, daut wie motten ons goode Dinja aufsajen, toom Christ sennen. Vondoag jleew ekj, daut ekj kaun junt aunbeeden, un ekj kaun jieda Mensch aunbeeden, met Jesus ha wie mea aus onen am. Un eene Persoon, dee dän Taber daut Zeichnis brinjt, hee haud fa de Movies jeschauft, wua hee Millionen Dolla muak. Dan aus hee Jesus jefungen haft, dan jeit hee trigj no sien Wieet un dan sajcht hee: "Ekj hab Jesus jefungen un ekj woa mienen Job quitten." Dee wist daut nich dietlich, woo woascht du dee Millionen Dolla doavon wajchdreien, daut es Jesus. Waut hast du aun Jesus? Ha, sajcht hee, ekj hab sea väl mea aun Jesus. Ekj hab eewjet Läwen met Jesus. Daut es sea väl mea aus Millionen Dolla. Un dis Zachäus, hee wia mau een kjliena Jung, veleicht haud hee Oabeit nich sea goot to brucken. Un hee funk ut, wan hee von de Juden wajchjinkj no de Reema, doa kunn hee mea Jelt moaken. Doa wia hee bäta auf. Soo dee Entscheidunk haud hee aul jemoakt, daut haud hee aul jedonen, wia aul rikj bie jeworden. Oba nu, wan Jesus romkjemt un soo wieda, dan, na jo, nu well hee mol noseenen, wäa es dis Jesus? Un hee kjemt opp een Boom nopp un hee unjasieekjt. Un Jesus kjemt en sien Hus. Un hee lieet Jesus kjanen. Un hee woat en: Met Jesus hab ekj noch mea. Ekj sie noch bäta auf met Jesus aus met de Reema, wua ekj aul daut Jelt haud, waut nich aules. Hee wia wellich, een Oppje von sien Jelt wajchjäwen. Wiels met Jesus sie ekj noch bäta auf. Doa hab ekj eewjet Läwen. Soo, daut es daut Woarhauftje. Soo, toom Schluss, Kolossa 3, 1 un 2. Wan jie met Christus vom Doot oppjestonen, dan sieekjt no daut, waut bowen es, wua Christus es bie Gott aun de rajchte Haunt. Denkjt aun daut, waut doa bowen es, un nich aun daut, waut opp Ieed es. Soo, met waut beschaftich wie ons? Wie kjennen daut Christenläwen dise Wäaj to hoolen haben, daut ekj hab Jesus en mien Hoat nenjebät. Un nu, wan ekj well nich no de Hal, un dan lot ekj jewesse Dinja, waut wie Sind nanen, doch. Un dan hab ekj äwa mienen Kopp gaunz aundre Dinja. Een aunschmäarendet Läwen, jleew ekj. Ekj hop, daut jieda eena von ons, daut wie kjennen doahan komen, daut wie weeten, daut en Gott hab wie mea. Un daut wie met Fräd weeten, daut wie daut werkjlich haben. Un daut wie soo läwen, daut daut ons daut väl dolla driewen deit no am aus no irdische Dinja. Daut wie weeten, daut wie en Gott hab wie väl mea aus en de irdische Dinja. Un dan, woo väl de Weltmenschen haben. Eemol hab ekj jekjikjt, daut wie Christen, wie proowen eemol no to komen met de Weltmenschen. Wie proowen aul daut to haben, waut dee haben, woo ekj, na jo, wie motten dan noch Kjoakjmeetings haben un aum Sindach no de Kjoakj foaren un waut nich aules. Dee kjennen aum Sindach Launt haben. Un besorjen un soo wieda. Soo, dee haben mea Tiet aus wie haben. Waut jie met daut irdische Welt eemol nich nokomen met onjleewje Lied. Oba en Gott hab wie mea. Un daut es daut Woarhauftje. Daut es eewich. Daut aul woat vegonen un daut es eewich. Dankscheen fa mie loten june met sennen. Ekj well noch eemol dit läsen. Onse Varsch, waut wie toom Aunfank hauden. Doa ut Johanes. No, ekj hab noch een Varsch, disen well ekj uk noch läsen. Johanes 10:10. De Stäla kjemt bloos om to stälen, to schlachten un en de Grunt to brinjen. Dit es waut Soton well. Un wan du soo feelst, daut die es bestolen worden, diene Ehe es bestolen worden un dien Verhältnis met diene Kjinja, met diene Frintschoft es bestolen worden, met Jelt un met waut nich aules, die es bestolen worden, die es en Grunt jebrocht worden un daut soo un twee. Dan es doa bie de aundre Sied. Un Jesus sajcht: "Un ekj sie jekomen, daut Läwen to brinjen, daut see daut vollop haben sellen." Dit sent de twee veschiedne Sieden. Un dan es de Froag: "Aun woon von dise Sieden finj ekj mie? Finj ekj mie dan, daut ekj mie soo bestolen feel, en de Grunt jebrocht, ooda hab ekj Läwen fa voll?" Even Jesus säd uk hia opp Ieed, woa jie Trubbel haben. Hia woaren schwoare Dinja sennen. Oba ekj sie jekomen, daut jie daut Läwen fa voll haben. Aulmol sea dankscheen, mucht Gott junt säajnen. Soo, välmol dankscheen, Peter. Wie sajen, scheene Bootschoft. Un sea goode Froag uk, waut von de Sied finj wie ons? Waut wie jleewen? Un waut es ons Gloowen, I guess, based on? Soo, sea välmol dankscheen doafäa. Soo, en de Bulletin vondoag hab wie nich aundasch aus, dise Wäakj woat nich Jugend sennen. Care Groups woat Medwäakj, Klock 7 sennen, un vondoag Klock 7, ooda Klock 6, soo aus, woat Owentmol sennen. Soo, jie sent doafäa enjekjräajen. Uk dan noch de Junior Youth sieekjt no vea Menschen, om ons uttohalpen met dise Kjinja rajcht bewiesen opp de Wajch, wua dee sellen gonen. Soo, wan jie feelen beleet, om ons uttohalpen, sent wellens ons weeten to loten. Ekj jleew mie, ooda ekj jleew, jo, wie kjennen mie aunstalen, un dan woa wie kjennen von doa wieda. But soo wiet aus ekj hab, wensch junt aule eene seejenje Wäakj, and you are dismissed.